Okay, so ceist seacht. An seo tá téarmaí difriúla sa lista. Okay, so tá dó P móda 3Q lúda ór móda P lúda ceithre móda dó ór. So tá méid chun dahanana seo céine a chur faoi na téarmaí cosúla. So beidh sin níos éasca arm eáil cadí na téarmaí cosúla. Okay, so i dtarg tá dó P móda P amháin, so sin 3P. Tá 3Q lúda ceithre, so 3 lúda chathair, sin lúda hain, so tá lúda hain Q agam. Lúda hain Q. Is féidir leat rá tá lúda hain Q chorm le lúda Q. But tá ceachtar OK. Agus an sin, lúda ór móda dó ór, sin móda hain ór. So go hiomlán táging mar freagra 3P lúda Q móda ór, sin é mar freagra. Is téarmaí éagsúla iad seo go léir. Éagsúla. Tá siad difriúil ó na chéile. So mar sin ní féidir am iad a simú nó a dhealú. Sin cuid ai. Cuid a dóhanis. Rís tá méid chun rud céineanamh. 5K lúda chathair K móda K. Well, 5 lúda chathair sin ceann amháin móda ceann amháin. So sin móda K is dó K. Móda 3 móda 6 sin móda 9 lúda chathair sin móda 5. So ní féidir am iad a himú mar tá siad éagsúil, tá siad difriúil, so an sin is é seo mar freagra. Dó K móda 5. Nis cuid a 3 dó AB móda C móda 5 AB lúda ceithre C. So rís na téarmaí cosúla le chéile. So dó AB móda 5 AB, so sin 7 AB. Móda C lúda chathair, so that's hain lúda chathair, sin lúda 3. So we have lúda 3C. So sé sin má freagra. 7 AB lúda 3C. Ní féidir am iad a himú mar tá siad éagsúil, so is é sin má freagra. Ní líon gád é sin scríb amach a rís tá bála mé mar tá sin níos léire. So rís 3XY tá XY eile go man seo, ní líon cén eile. Sin móda dó Z móda 9 Z. So we have 3XY móda ceann amháin eile, that's ceithre XY. Móda dó Z móda 9 Z sin haindig Z. Is féidir leat é sin ágáil mar sin? No, is féidir leat é scríb amach chuna bheith sa léir. Tá sé sús cúis just bála mé a bheith sa léir. Okay. Is téarmaí éagsúil iad, so ní féidir am iad a himú. A rís éagsúil. So fága mé, sin é má freagra. Sin é an firm is simply. Okay, so nis. Sé AB, lúda AB. So tá méid can é scríb mar sin. Sé lúda hain sin 5 AB. And sin dó CD móda 3 CD. So sin 5 CD upon móda 5 CD. Agus sin é má freagra. Tá méid tar éis just dul díorc go dtí an dúg sin. Cuid sé. Sé X lúda XY móda 5X. So sé X an seo tá 5X an sin ní léon X eile. Cadí an téarmaí eile. We have lúda XY agus lúda 7Y. So feic tain an cóirtha leis an terma. Okay, so an lúda seo buineann sé leis an terma a tain tar éis. Cumála sin, it's móda sé X atágaing, céinach bhfuil éon móda scríte tá iscin go sé móda. Tá móda 5X a gin an seo. So buineann an symbol leis an terma tar éis. An atáchtach. Okay, sé X móda 5X, that's haindig X. Lúda hain X, Y, lúda 7, so lúda hain, lúda 7. Scribblam go sé lúda 8. So we have lúda 8 XY. Agus sin é ceist